Assalamualaikum guys, welcome to my channel. It's me Indah INDHA. Oke guys, jadi di video kali ini gue bakal ngasih tahu ke kalian bagaimana caranya mendownload dan memasukkan sound effect di video kita. Nah, sound effect ini supaya video kita itu lebih bagus gitulah, lebih menarik gitulah, menarik kayak dia. Yalah, bucin amat, enggak. Oke, gue nggak mau lama-lama, gue mau lanjut aja ke tutorialnya. Kalau kalian penasaran, ikutin terus ya. Oke guys, jadi kalian harus download dulu MP3 Cutter and Ringtone Maker. Nah, fungsinya aplikasi ini untuk memisahkan sound effect. Jadi nanti tuh sound effectnya itu bakalan banyak sambungannya gitu guys kalau kita download. Nah, jadi kita memisahkannya dengan aplikasi ini. Oke guys, jadi yang pertama kalian buka di profile aku. Ada video 20 sound effect yang sering dipakai YouTubers. Nah, cara mendownloadnya kalian klik aja titik 3 yang sebelah kanan ini. Terus kalian klik bagikan. Nah, habis itu kalian klik salin link. Nah, kalau udah kalian salin, kalian pergi ke Google. Oke, langkah selanjutnya kalian buka Google, terus kalian ketik YouTube to MP3 converter nih yang di atas ya guys. Nah, kalian klik aja yang paling atas. Tampilannya akan seperti ini ya guys. Jadi kalian tinggal paste aja link yang tadi kalian copy, dan formatnya itu MP3 ya guys, jangan yang MP4. Nah, kita klik yang start. Oke guys, kalau udah kayak gini kalian klik aja download. Nah, ini udah lagi aku download, ini udah selesai downloadnya ya guys. Setelah itu kalian pergi ke aplikasi MP3. Oke guys, langkah yang selanjutnya kalian buka aplikasi MP3 Cutter and Ringtone Maker. Kalian klik yang bagian paling atas, cut a song or music. Nah, di sini ada musik yang udah kalian download tadi. Yang ini guys, yang 20 sound effect yang sering dipakai YouTubers. Kalian klik aja ya. Nah, di sini itu bagian atasnya ini untuk memisahkan lagu-lagu sound effectnya itu guys, kan sound effect kita masih panjang ya. Nah, ini kita potong-potong aja. Bagiannya atas itu untuk awal, dari awal. Nah, yang bagian bawahnya itu ini nih untuk bagian akhirnya kita sampai mana. Nah, bagian akhirnya sampai sini guys. Nih, kita ulang ya guys. Nah, kalau udah kalian potong, kalian klik bagian yang atas. Nah, ini namanya kalian ganti aja supaya kalian gak susah-susah. Udah kalian ganti, ininya ganti ke musik, dan kalian save. Oke guys, yang kedua aku juga mau motong lagi. Ini bagian awalnya dari yang mana ya tadi, sampai sini guys, bagian akhirnya sampai. Nah, tinggal kita klik save. Oke guys, sekarang aku mau ngasih tahu caranya memasukkan background ke video kita. Yang pertama kalian buka aplikasi KineMaster, terus kalian buka MP3 Project. Kita pilih video kita yang mana ya, ini aja ya guys. Nah, kita klik yang audio guys, yang cocok yang mana ya, ini aja guys. Nah, kita putar nih guys. Nah, ini udah ada ya sound effectnya, udah masuk guys.
tinggal kita save. Yaps, itu dia guys tutorial dari gue keringetan geng. Yaps, itu tutorial dari gue, semoga bermanfaat. Kalau kalian suka dengan video ini jangan lupa di like, subscribe, and comment. Bye bye.